Assalamu alaikum. Bwana Nono ikao wende mwinyi ye shabakati internet, ha ndrongoo dharura rikusudia riupare pvanu ridje rizitekeleze. Izo dharura. Rikaudja rishukuriye emhuu watru, dhwamana wahatru, Docteur Youssouf Said, he mirongoo yayamba emfumoraru rakanayo, yajimlisa, yaonesa ukana e opposition wafanya nayi, wajitsa hwenda harumwa ze élections. Izo hazamba harumwa ye wadhwihi yahaho bo Nono. Hazitekeleza wadhwihi yaonesa ukana rijitsa si opposition, pvo renda harumwa ze voti. Izo ndrongoo ikao ngarishukuriyao Docteur Youssouf Said, ngarishukuriyao ye opposition ho jimlifu wahayo, hodja wakati wonde mkalimani wahayo yatekeleze ya ukana atakadjonde kuraji hotsaha samaha usoni mwe Wakomori, odjumwa izo wakahamba, nizo wambao, ne mipango wambao, wenda hata wajimlisa, wahonesa ukana nge ladhimu Wandzuwani wahundrane no ushindzi wahao wende wahundre sheheri shinu. Izo, iyo kampanyi ya kamili yakahelezo Wandzuwani no Wakomori uka sheheri shinu nashende Ndzuwani. Lelo hadja lelo, hahawaswi, odjumwa ze ndrongoo zinu zontsi pia, hajitamka haonesa ukana e opposition ijitsa pvo yahenda harumwa ze voti. Apvo ngamwelewao nyontsi pia ya uka owananyasi wanu hata edira, kwatsudjwa izo wafanya wenda zipvi, kwatsudjwa iho wenda ndahupvi, odjumwa uka lelo hadja hajitamka waya ukana warende nayi pvo wenda harumwa ze voti. Ngarimtsahao hama rapvili ya daraja harumwa e télévision, yatsahe samaha usoni mwa Wakomori, hauka wamba zindji. Lelo hadja juzi mfumoraru, haonesa ukana wajitsa, pvo wamba ze ndrongoo zinu, pvo wenda harumwa ze voti. Ingwe kwadjatsahe samaha, kadjonde kuraji ya utsahe samaha. Ingwe apvo ngarimboshelo marahaba Docteur Youssouf Said, nane opposition, pvo wenda hata wakubali uka kedjaka uladhimu wende harumwa ze voti, ingwe ngwaono ukana apvo iyo halati nkuu wafanya pvo wenda harumwa ze voti. Hazikubali waye mwinyi Youssouf Said, ya ukana wafanya halati nkuu. Ingwe ngarimtsahao yaredjei harumwa e peuple, yaitsahe samaha. Ngamdjo rudi nitekeleze bo Wakomori mwishiye, ba ngamwishiya Youssouf Said hau wakala wahe opposition. Ngamwishiyao zindji. Wadomine harumwa ze réseaux sociaux, hahamba zindji. Tsawawo lelo waredjei wadje wamba ngwatsaho samaha. Odjumwa le poto walifanya. Eze ndrongoo zimmakinishaoni ka kweli ngwadjoka uniko Wandzuwani yezi maulu hindri. Kotsa waredjei lelo wadje wamba wafanya halati. Engwe yapvo nyi wananyasi mrishiliyao. Ngaritsanganyiho pvadzima masiwa Komori kamili, rishukuriye e opposition na Docteur Youssouf Said, pvo yakubali uka pvala wafanya halati uhenda harumwa ze voti. Hata mndru katsuelewa izo wandru wanu wakantsi wadje wafanye maudu. Hauka ika uladhimu ike ngona contre-proposition zahao, djumwa izo Azali ne sirikali yahe wafanyao Wakomori. Wanu ika uladhimu ike ngona zahao. Wadjo wambe, wende kinyume na izo, sha ye proposition walo nayo, ndo uka ngwadjo redjei lelo wadje wambe, namrisamihi ba pvala rifanya halati. Na ndo usubuti wadje lelo izo wamba pia harumwa entsi inu. Wadje wambe uka pvala wapvamwa hapvo wenda harumwa ze voti. Iyo aibu nkuu iyo. Sha pvo wasidju ngarifurahiyo, hauka iyo furaha nkuu. Woyi Docteur Youssouf Said, woyi nde mkalimani wahe opposition, nde yaredjei lelo yadje yamba pvala wapvamwa hapvo wenda harumwa ze élections. Ehe, eya, wao wandru maudu wandzo wabale ntsi inu. Wao wandru maudu wandzo waonese uka udjuma uka pvatsi, Azali, katsudjuwa mwelo lapvi, katsufanya djau. leo ndo waredjei wadje watsahe ze ndrongoo zinu, leo ndo wakaudja wazame harumwa ze ndrongoo zinu. Ngwe ngaritsahao Wakomori, mtrawe. Mredjei harumwa ye haki, mmone zifanyiwao ni Président Azali, izo yazionesizao, mtrawe wandru leo, wamba zindji hata, waswili leo wadja wambe ukana leo, wafanya nayi wenda harumwa ze voti. Ngwapvo ngarishukuru kushima hapvo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ewa, mimi, usoni mweza dja leo, ntsudjuwa nandise ndapvi, uunga miaka ukaza ndapvi, usoni mwezo Docteur Youssouf Saidi, ikao ndo wanazioni wahuu wahe ntsi, ikao nde madocteur wadjoka ulazimu waritwaliliye ye ankiba yahatru, rangu djana uhondra leo, ye namna ikao ndo yendao. Sha, ye yapvo leo ngaridjo kahamba dje pvo shabakati internet ya. Ye ngaridjo kahamba dje leo nyi wandru ikao ndo mridungao harumwa shabakati internet ya, ye lera inu. Mlio Farantsa, mlio hunu masiwani, no Wakomori wontsi pia mlio harumwa ye dunia. Nono, ye madjitso yahangu ngayo mahuu kabisa kabisa, sha zirudi kazitsunishangaza, haukaya mimi ngamdjuwa Youssouf Said, a Docteur Youssouf Said, ya ukaya pvanu sisi ngarilelewao ho midjini hatru, ngarilelewao harumwa ye mabango yahatru, ngarilelewao harumwa ze ntsi zahatru, harumwa ze région zahatru, enge ridje harumwa ye malaho mahuu ya daula, ndo yarongoleya. Ngarilelewao, ngamrudi nizambe uka ngarilelewao ho midjini hatru. Ngarilelewao harumwa ze bavu zahatru. Hayini mndru ngubaliyo ye maarifa, no utrengweni, no uhalalifu waheze surwa zahe midji yahatru neze bavu zahatru. Ridja rirongoleya, ritsanganyiha pvadzima, ndasi ne mabani hatru wahe yentsi, riwarongoleye. Basi sisi eni mdzima ndasi ngutsorambulwa ho midjini hatru. Haukaya, mimi pvanu mi mbude, mi tsila Ntsaweni, haukaya ngamina tengwe litso ntsashi, bo Youssouf Saidi harumwa mdji wa Ntsaweni. Haukaya ngamina wana, ngamina lycée iho, ngamina wana hangu iho, ngamina wanazioni wangu iho. Apvo ngwe, ni mndru ukao katsushinda yatsanganya wo mdji wahahe, katsushinda yatsanganya ye bavu yahahe. Apvo, bien sûr, oharumwa yentsi, mndru ngudjo ka mdziro, mndru ngudjo ka mdziro, bo directeur Nono, bo mndru shinda yarongoleye yentsi yahahe. Na pvanu ye siasa yinu, ani ukalimani unu, bo conseiller Suleimana, pvanu eza saya, inu hikima, pvanu ngeyandzo hikima, yeka hundru doktora, au hundru maarifa ya hadju, sha ngeyandzao tsena ukena hikima. Ngeyandzo ukena hikima. Sha tsi ukaya mndru hahundru masomo ya hadju. Hafanya na yamba ukaya opposition wakubali uka wafanya nayi. Ani wongono uka wafanya nayi, hau hamsaidia nyinyi serikali. Non, non, mimi ngamdjo tsi nimwambiye ukaya hadiwaza ndrongoo. Ya ukaya harumwa sharia, bahi zambishiha ukaya, personne n'est censé ignorer la loi. Personne n'est censé ignorer la loi. Ani yapvo usoni mwa sharia, usoni mwa sharia, ketsina haki ya mndru mhuu wa mkalimani mhuu, ikao ngurongoleo parti za timu tsidji 12, ikao ze parti 12 izo kwadjaka wakubaliana bo Nono, ukaya wapveha candidat unique. Sha ike wandru zitswada ko 12 waka urongoleya malaho 12, ani ndeze parti waka wala, ike ze parti zo 12 zitsobwewa. Ze ndrongoo izo ngazinitaajabisao ukaya, ye mtsobwewa nyi 12. Mbwewadje, harumwa sharia. Ha? Apvo ndo pvahanu mimi namba ukaya pvo, ngapvo rambiwa wo ndrabo yapvo, upvo hari yapvo. Youssouf Saidi ngurambiwa ndrabo bo Nono ukaya habwewa. Oharumwa peuple comorien, wandru watekeleziwa, umndru udjitekelezo. yende yarongole yake mhuu wa daula. Ihahe yake mhuu wa daula. Uwe wadje harumwa article yinu, au harumwa sharia shinu. Hoye izambishiha pvanu ni conseiller Suleiman. Yokaya ye code électoral yakaurumilwa 2018. Iyo idungana, ikau répondre, ani ika en conformité, ndiyo ne sharia ikao ndo rashivoti le 30 juillet 2018. Apvo ngwandzo tsena, bo docteur Youssouf Said. Apvo ngwese ngwandzo wambe zentsi za ulimengu, za participer, ukaya waka observer uhalalifu ne déroulement yaheze voti za 2019, wabwewa. Awe mashirika mahuu ya dunia, rangu Union Africaine, rangu des Nations Unies, rangu de CEEAC, yani nda zila organisme régional ne international, zaka pvala pvo wabwewa hama ndanyi. Ani ze parti 12, mtsobwewa wanyishe, ike pvazo ye mashirika ya dunia wa participer oharumwa ze élections, ani harumwa ze présidentielles za 2019 pvanu, ike wabwewa. Yapvo ngamwandzo mwambie Wakomori ndrongo hindri. Uka mbwewa. Sisi mimi vraiment ngami lelo ndapvo nakauona e maarifa madziro. Au wo mavu maarifa. Au ntsudjua nambe yo ubingoni. Ah, sha mi tsimono ka docteur haka sage, hukaya kubali, hukaya ripvewa, yo tsi ndaina mndru. Ye hakubali ukaya, ye hapvewa ndaina mndru, ani harumwa parti 12, wapvewa. Ah, wapvewa, eka wapvewa, yo foti. Wapvewa namnadje? Ah, wapvewa, wahenda. Harumwa sharia yo ke kiri, ke lelo, waka usele koti, waka, apvo ngapvo rapvewa, apvo ngapvo sharia shinu ngisho sha haramu. Ah, non, non. Upande wo msi. Ah, ifoti ngiyo yapvo, sha, eka wamba wakubali uka wapvewa. Ahe, bo mwapvewa. Bo mwapvewa, apvo e sharia ngisho haramu systématiquement. Bo isu, we professeur, docteur, we professeur, madasi, izo zoka zikiri. Et surtout quand il s'agit de la loi. Parce que bo mwesa, mwisa mbwewa, ani ngamregretteo. Apvo ngamsibo handza tsena, ye peuple comorien, ne communauté internationale, wamdungeni. Ngamwambao ye Komori ndrabo. Ngamwambiao Wandzuwani ndrabo. Hamba ngwadjo utsaha samaha e maraya. Ah, meme. Hamba ngwadjo, hamba hazamba. Uka ngwadjo utsaha samaha e maraya. Sha iyo upande wangu udunge sharia. Kabla umkubalia ika hakuba, mana wamba ngwadjo utsaha samaha. Ngamdjo utsaha samaha namnadje? Ngwadjo utsaha samaha, so, holiho nde namna wapvewa. Devant la loi. Apvo isho nde shaka wa, nde shi warande wabali ye sharia sha agressivité, sha violence, yani, ika, mimi, izo ndjodjua nambe, ndo ukaya apvo yeye nde yaka directeur général, yeye nde yaka directeur de campagne wa Maître Mzimba. Apvo Mzimba ye ntsu ya pvili mwaye hwenda candidat, ngamdjo kaya yeye. No kadja kaendelea ha daraja ze namna yi. Hadjivuru harumwa she wandza sha siasa. Hamba ukaya kahana udjiprésenter harumwa élection tsena. Hadjivuru harumwa ze action politique. Uwo ewo ndaye nawo, yapvo ngaridjo hamba ikinyume. Mimi ngamwendjezo mbapvi bo Nono. Mbapvi iyo. Ngamwendjezo mbapvi nambe uka inu furaha nkuu. Wakati ikao, wandru wakahelewa, wandru wanu kawana wandru wambo ndrongo za kweli. Lelo wakubali wadja lelo, wadja wamba eza kweli zahao. Ah, mana mi tsono kazi la ze kweli. Haka sage. Docteur haka sage. Sha ebahari. Mndru opposition mnafiki. Mndru opposant mnafiki hadjodjua yambe no kadjapvewa. Sha, mimi tsono kai, ye ilmu ya Docteur Youssouf Saidi, hayionesa. Non, non, kayionesa. Hayionesa na ndo kubali karipvewa. Mwanadamu yakubali uka hapvewa, monsieur le conseiller, mwanadamu yakubali uka tsipvewa. Ani mwanadamu. Ah, sha iya hapvewa, d'accord hapvewa. Sha iyo mndru udjo pvewa hatsaha samaha ndrongo ngindo, mais devant la loi, devant la loi, harumwa sharia ikao ngisho, isho lisho rirumia en vigueur. C'est la constitution nationale. Isho nde sharia sha daula rirumiao. Isho, iyo tsi tartibu. Yaani mdru dunga ha application ya isho. Ngono, hata pvadja tartibu ya hudja, e sharia isho, shisane, bo Yusuf Saidi, eka uvote wa président de la République. E sharia isho, utsahe tartibu, sha ushibe, oharumwa e peuple wa kivoti, shikausiwa. Shisho nde sharia ikao, ye peuple comorien ngwashirumiao apva. Namnadje udjo ka hamba ukaya ripvewa, apvo ngwapvo shintsi nde sharia, shinde ngisho haramu. Apvo ndo pvanu mwono contradiction, monsieur le docteur Youssouf. Ripvewa, tsipvewa harumwa sharia shinu. Sha bo peuple comorien, apvo apva ngisho haramu. Ehe, ngedjo votewa. Apvo kadja tukabewa. Ngedjo votewa bo Youssouf Saidi, au docteur Mzimba, ola yaka, ola candidat wa hahundru. E udjo hamba e sharia shinu ngisho hupvewa, au kudja djwamba hupvewa. Apvo ndo pvanu mimi nandzo nelewa bo nono. Oka ye suala ilo muziso kaya, ehe nge pvanu candidat wa hore ya hundra. Ndjadjo, oharumwa sharia shinu. Ndjamuzisa le suala ilo. E bo docteur Youssouf Saidi. Ye udjo kubali sharia shinu, au udjo shikausa. Ele lo djwamba hupvewa. Ngono, ngamdhwani kaya yera. Hamba le makandida wapvewa, na hata yeye, apvo hapvewa, haukaya, yeye haka directeur de campagne. Mimi ngamdjuo ukaya, yo nge onesao ulemevu wahe opposition. Nge onesao ka hakika ye opposition riyambao yinu, ngedjendao, ngedjendao, unu opposition wa batwili udjendao. Anu nge onesao ulemevu. Chef Nono. Ukaya kapvatsi leadership, kapvatsi leadership au sein de l'opposition. Uka uhondra pvaha, hauka pvo ngodjo hundra Mwinyi Baraka ngwambo zindrwadje. Uka kadja pvwewo. Ah, parce que yinu, yo. Sha docteur Youssouf Saidi, c'est un docteur quand même. Ah, non, mais docteur, on reconnaissait erreur. Sha kadja pvwawe hikima ya ukaya yo harumwa sharia, amwe ze regret izo, izo mdru baki nizo. Ngono, sha hoka haya, apvo lelo pvo natsuhundra. Apvo sharia shinu ngisho haramu pvo napvewa. Apvo ngisho haramu. Hata ushirenge udjuse maputari na hindri na hindri. Ah, non, non. Pvala, yo kekiri, izo zo mkiniha. Sha izo zo kezikiri. Harumwa sharia, mahususu nde sharia sha daula. Hauka ika bo Youssouf Saidi, docteur, hukubali sharia lelo, apvo kutsukubali Azali. Apvo tsuka pvo hukubali Azali. Apvo ngo kubali peuple comorien, wavote sharia shila. Warudi washitia ndziani, washiamini, wapveha oharumwa e code électoral, wakubali, wadjibu ye convocation yahe collège électoral ya 2019 wenda candidat. Au nyi nyontsi pia nyi 12, ko pvanu tsukaya mbeha candidat mdzima. Apvo ye madjitso yanyu yadjo mkini hambapvi. Ani ye, ze samaha zinu zidjo kiri mbapvi. Enge pvanu ze parti 12 zinu zahe opposition. Enge pvanu ika mkubaliana candidat unique. Sha uhondra pvaha nyi 12, nyenyi mdru ngutsodjenda. Hulazinya, Nyafwambaya, Nyatswapirusa, awo hunu Itsandraya, hunu Amahame, awo, sha uka pvanu mdru yela wamwangalieni. Nyi opposition mhabili. E mdru Mndzuwani ulo pvadzima yena nyenda pva. Hauka Wandzuwani ngwadjuzisao. Ah, Sambi. Ah, Sambi wo nge harumwa hukuma nyindrwadji. Wo nge harumwa hukuma nyindrwadji, haukaya ye peuple comorien ndo wamfunga. Wadjo humfunguwa, eka ngwandzao, she peuple comorien ndo wafunga Sambi, heze ho uranya wahao. Uranya wakodhwa nuka ngwahuza waulize mabedouin, ili ze ndziya zahao, ne makazi yahao, ne le bundo lahe ntsi yahao lilekele, yeye yarenga yeza, waye tsena ine ze ahali zahe, no wandzani wahe. Apvo nge iyo page nyindrwadji, sha lelo ngaramba hukaya, e opposition yahanyu, bo Youssouf Saidi, mtsirambe ndrabo. Mtsirambe ndrabo. Ba udjo shinda utsanganye Mbude ne Ntsaweni ke pvadzima randzi bo Youssouf Saidi. No ngaridjuwao, pvanu mi Mtsaweni. Ngaridjuwao kaya we kwandza wone makadro wa Ntsaweni. We kupvendze makadro wa Ntsaweni. We kupvendze makadro ya Ntsaweni bo Youssouf Saidi. Apvo pvo iyo nde mana ikao kuna hundra kadro harumwa Ngazidja. Kuna hundra kadro harumwa ye masiwa. Au nambiye mdru ya udunga Ntsaweni. Ko wo mbaba hangu no wandru, baadhwi ya wandru wa baba hangu wa Ntsaweni ndo wahimiliya, she makadro wa Ntsaweni, no mnedjana wa Ntsaweni, wo pvadingo. Apvo wetsi mndru woshinda urongoleye masiwa. We Yusuf Saidi. Pvanu wamurambuwa, mi shemedji waho Munir Saidi Yasin. Ah, sha mimi. Ngazi djula hangu. Kakutambaza mdji wa Ntsaweni. Apvo kuna ushinda undjiliye, kuna ushinda undjiliye wo umma wa Komori. Hata leo ndjo subuti wambe hupvewa, hupvewa, hamba hupvewa, hupvewa namnadje, izo kazikiri, monsieur Yusuf, le docteur. Mimi bo Nono. Ayi. Tsikandza nimakinishe wa Komori, narike makini. Ya uka ze kweli zo upvenuha, ze kweli zipvenuha. Hauka wandru wanu wamba zindji. Wandru wanu wahada wa Komori. No wa Komori wo tsi malaba. Ngwe wakati udja wa uka docteur hahundre courage ya honese uka pvala wapvewa hoenda makandida. Hama nde namna Munir yahamba. Ewo wapvewa, e communauté internationale wakaudja pvanu. Wadja waenshi ze voti izo, investiture wake pvanu. E pvanu wapvewa pvao kwadja pvewa. Utsarumwa. Engwe yapvo, tsikandza nimakinishe wa Komori ka zinu ngondro wanu wazambo piya, pvanu pvazidja zihakikishiha uka wandru wangwatsi ngo hamba ndrabo. Nando hamba wapvewa, na wasubuti ngwakazo madati ya uka Azali ngudjo roha usiku fulani. Rasuli ya pvala ripvewa. Ina mkera dhiba, wala Azali kadja roha, pvala ripvewa. Yapvo, wanu ntsu, amwastehi, ngamwanikwe heshima hao, sha wana wakera dhi wakentsi, wabuliye Azali yendeleye, hata entsi inu, hata 2030, entsi inu idjo uvala. 2030? Ah oui. Ah, 2024 nguroho. Azali ngudjo roha. Ah, 2024 sharia. Shamba 2024 ngutimize manda. Yeshi sharia, ndashi nu wanu apva wadja wamba wapvewa. Wapvewa na ndrwili. Pvalo ngoshihalalisha, rangu wakati wenda harumwa ze voti zinu. Wadi wadja apva wadja wambe pvala ripvewa. Sha 2024, le mandat ya Azali, ça. Ah oui, c'est en 2024. En 2024, le 26, le 26 mai 2024, Azali katsi président. Shingo tsini ho wadi, wongo harumwa 2021. 2021, monsieur. Wongo harumwa 2021. Kuna ushinda, udje ushe wandru wasubuti eno siku watsi ngo upvewa. Sha ngamrumiye shwaba hashiru. Bo Nono. Nrumiye uka usiku wa maudu nde journée Maore. Nrumiye shwaba hashinu. Nifereshe wa Komori, nirehemu wazee wahatru walawa, na ushelewa usiku wa maudu, ridjoka ushelewa risherehi e journée Maore. Mnyezi Mungu riombe dua. Mnyezi Mungu yadjaaliye entsi inu yundre wana, waibaliye, rishangiriye mwananyasi Azali Assoumani, ikao ze fikira zahahe wendji waho wa Komori ngwapvo ndo waziona. Amrudi ndzani. D'accord, katsi d'accord, rangu leo wandru waona, ola ndo kwadjaka wonezo yaka, ndo kwadjaka udjuzo wadjaka udjafanya. Wamreme hao, wadja waone mavuna ze mudiriya, izo piya ndimo ze ndrongo zinu. Eza Azali ngarizionao, izo afanyao. Ngarizionao, apvo karina ukubali wandru wadja wamba mafitsi. Hata leo waredjei wadja wamba uka pvala ripvewa. Ngwe, namkeradhi, bo wa Komori, mtsishile mafitsi yanu, mtsishile zindrongo zambwao, ya wandru ikao kwatsina dira. Engwe, ngamrumiye shwaba hinu ya usiku wa maudu, ka ngasi pvadze pvasinu wananyasi risherehi e journée Maore. Ngamprofite bo Nono. Ninke bahati. Wananyasi walo Kenya. Ekipu yahatru ilo Kenya wakati lo nuno. Ya uka wa Komori ngasi pvadzima nao, ngasi hama ngasi Kenya, ngasi Nairobi, hotere sinao. Ngwa, nwake makini ya uka ngasi pvadzima sinao si wa Komori, Mnyezi Mungu yadjaaliye wale na ushindzi, wa uribaliye ushindzi, udja pvo ntsi dju hatru, engwe iyo ne mbapvi natsoka utowa wasiya uwo, nifereshe wa Komori, odjumwa ze ndrongo zifanyishihao. Mnyezi Mungu aridjaaliye, rikena mo, ridje rizione, mwananyasi wo ipvaha kena mo, yendese ze ndrongo zinu entsi yatru yendelee, ba entsi inu ketsulinda wandru itsotsi ndasi. Ngwe rimsamihini, nyi wandru wahe opposition mwakubali mwadja leo mwadja mwamba pvala mbewa, narike pvadzima, ridunge mwananyasi Azali, rendelee ntsi inu kambarenzo. Na mimi, nde namna iyo ya made namna conseiller Suleiman yazamba, ngamsiyo wakati unu, nikusudia ye équipe nationale yahe Cœlacanthes, wa bahati ndjema na ushindzi usiku wa leo harumwa mdji wa Nairobi. Sha kabla raha nidjakaza kifu yapvo, tsikandza niredjei ha muhtaswar, directeur général, nambe hukaya ya nyi ma leader wahe ze parti d'opposition. Kamtsina haki ya hukaya mrudi mredjei yapvo, ya hukaya mbwewa. Mbwewa. Ehe. Ngeye communauté internationale pvayo ibwewa. Yeze ntsi za dunia zibwewa. Eyo nde maana mwadjuha mwende Genève, mwende mwambiye ye Nations Unies uka mbwewa. Ezo mdjo subuti mzambe. Eyo nde maana Maître Ridja yadjuha yenda Bamako, Mali. Yende yambiye ye ma Africains ukaya wabwewa. Ehe, yapvo sharia shila kashitsina haki. Shila kashitsina haki ba ribwewa. Nge peuple comorien wabwewa. E peuple comorien kwadjabwewa. Na tsena ngamdjo subuti nimwambiyeni. Nge peuple comorien kwadjabwewa. Haukaya e ma Comoriens wahe masiwa mararu, ikao ndo rilo nayo pour l'instant, riya contrôler wo. Bo mkwadjo udjale Mayotte idje tsi hale. Ye masiwa mararu, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Mwisho wandzao hindri usoni mwa président de la République. Ne sharia ikao ndo sharibeliliya, sharibaliya pvaha. Shahe le 30 août, shahe le 30 juillet. Juillet, pardon, 30 juillet 2018, uhundra pvaha. Sharibenuliya ze kweli. Sharibenuliya utsunguzi. Umavu utsunguzi, ukaya, ha shinu, inde yatru. Hayo hapvaha kapvatsi. Hauka mwana Mndzuwani udjo ka uvotewa ye premier tour. Uwo nguvotewa no wandru piya. Yo nde neema he sharia sha nyumeni shinu randzi. Uwo ngutsungulwa no Wakomori wontsi piya. Apvo ngwe Wakomori, ngamsubuti nimwambiyeni ukaya, ngwandzo le bundo lahe ntsi yahawo. Ngilo. Ngwandzo mwenje, nguwo. Ngwandzo likoli yaho wana hawo. Ako tsi suffisant pvasa mwenje. O mwenje? Ada. Pvanu pvale djuwa lotso rengwa. Sha ngasina maha mine, o mwenje wa nguwo daima. Nguwo mbapvi kai, nguwo mbapvi ndjema, nguwo mbapvi ndjema, raha ne maha. Amkubali. Rana zezi zabira. Pvanu pvale djuwa lotso djo uliwa. Ilo le djuwa wo ndo mwenje wa Mnyezi, wo mwezi uliwa. No mwezi wotso tshiliwa tsena. Ba iyo nde namna riliyo harumwa upande wo mwenje. O Wakomori ngwandzo lapitali. Isa ngiyo, rimonesani yo juzi, bo Suleimana, mi nawe, na directeur général Nono. Bo Yusuf Said, wangaliya ye Nord, ye Grand Nord, rangu Moroni, waswili Mitsamihuli. Ba ze ndziya, bo Yusuf Said, kuna udjua hamba isharia sho, shinu sho sha kiharamu. Ngono, nosi ngarilekezao, ngari participeo harumwa ye marengwe mahuu ya dunia. Bo Yusuf Said. Wa docteur, weri waka ulazimu, uwalamishe wananyasi wahe opposition, wolo docteur. Na mdo djinika ze hikima. Wo msomo tsena sha nge yandzo hikima. O Wakomori mtsi wahadaye. Na mretse communication ya gwagwagwa. Ba kapvatsi communication ya gwagwagwa lelo. E communication nge yandzo yende doucement. Rambo ke mana randzo le dirisha linu dabo litso na gwagwagwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.